Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los rau ib tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav muab ib txoj dab neeg los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem ua si lub caij thaum peb laj laj nyob. Txoj dab neeg no yog hais txog ib nkawm nkauj nraug sib hlub tsis sib tau. Zaj dab neeg no nyuam qhuav tshwm sim tsis tau ntev, los rau xyoo 2014 los rau xyoo 2015 no xwb. Muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug sib hlub heev. Tus hluas nkauj nws hu ua Xua Seem Kwv, tus hluas nraug nws hu ua Pov Xwm Xyooj. Nkawd thiaj tau pib nkawd txoj kev sib hlub los yam li sib hlub tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no. Tus hluas nraug nws nyob kev deb, tus hluas nkauj los kuj nyob rau kev deb. Nkawd tau sib tham tsuas yog hauv lub xov tooj xwb tsis pom ntsej muag li. Yog li ntawd, lawv sib tham tau ob lub xyoos, tab sis muaj ib hnub tus hluas nraug tau mus ua si rau tus hluas nkauj, ces ntsia tus hluas nkauj txawv txawv lawm. Yog li ntawd, Xua thiaj li hais rau Pov hais tias, Pov, wb txoj kev hlub, wb twb sib hlub los tau ntau lub xyoo no, yog vim li cas koj thiaj li tsis yuav kuv? Pov thiaj li teb rau Xua hais tias, Thov txim na, vim yog kuv tseem kawm es kuv thiaj li ua tsis tau li lub siab xav xwb, es koj nyob ua siab ntev tos kuv na, cia kuv kawm kom tiav rau wb lub neej yav tom ntej thiaj li yuav tsis txom nyem. Xua thiaj li teb rau Pov hais tias, Ua li ntawd los tau, kuv mam li nyob tos koj. Tab sis koj mus kawm deb deb tsis txhob ua siab phem rau kuv na. Pov thiaj li teb rau Xua hais tias, Kuv yuav tsis ua siab phem rau koj li. Kuv yuav nyob tos koj ib leeg xwb, txawm yuav zoo li cas los kuv yeej yuav nyob tos koj. Los tau ntau hnub no, Xua thiaj li tau nyob nco nco nruas, nco nco Pov li. Xua nyob ib leeg tsaus ntuj nti, Xua thiaj li xav txog hais tias tsam Pov mus kawm deb, Pov muaj hluas nkauj zoo lawm, Pov thiaj li tsis rov qab los yuav Xua lawm. Xua thiaj li txiav txim siab mus tham ib tug hluas nraug muaj lub npe hu hais tias, thov txim nawb, tus hluas nraug lub npe los kuj tsis paub thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj tau sib tham los rau ntev hnub tom qab no. Muaj ib hnub Pov thiab Pov ib tug phooj ywg mus ua si, mus txog ces zoo li Xua txawv txawv lawm, ces Pov thiaj li hais rau Xua hais tias, Xua, kuv ncaim mus tsis tau ntev, ua cas koj txawm sim muaj tus tshiab lawm? Xua thiaj li teb rau Pov hais tias, Kuv yeej tsis muaj tus tshiab nyob hauv kuv lub siab, kuv yeej hlub koj ib leeg xwb. Yog li ntawd Pov thiaj cia siab hais tias yuav hlub, Xua yuav hlub Pov tiag. Pov thiaj li rov qab ua ib siab tuaj mus kawm lawm. Los tau ntau hnub tom qab no, txawm cia li hnov Xua hu xov tooj tuaj rau Pov hais tias, Pov, yog koj tsis yuav kuv ces kuv mus yuav txiv lawm, es koj txhob tu siab rau kuv nawb. Yog li ntawd, Pov thiaj li teb rau Xua hais tias, Xua, koj txhob ua li ntawm ko rau kuv. Txawm li cas los kuv yeej yuav tsum hlub kom tau koj xwb, es koj txhob ua li ko rau kuv, koj ua siab ntev tos kuv kawm kom tag rau mas. Xua thiaj li teb rau Pov hais tias, Yog li ntawd ces kuv mam li nyob tos koj, es koj ua lub siab loj kawm tsis rau rau siab kawm nawb. Los txog rau lub tim 13, lub 1 hlis ntuj xyoo 2015. Yog li ntawd, Xua thiaj li rov qab hais ib zaug rau Pov hais tias, Pov, wb twb sib hlub los tau ntau xyoo no lawm tiag, es txawm zoo thiab phem los koj yuav kuv, yog koj tsis yuav kuv muaj ib hnub twg koj tsis txhob tu siab nawb. Pov thiaj li teb ntua hais tias, Yog li ntawd ces koj ua lub siab ntev tos kuv, cia kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham rau, kuv mam li rov qab tuaj teb koj lo lus rau koj. Tab sis tu siab kawg, Pov mus nrog niam thiab txiv tham